Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи аинтерес змоу атемақәеи. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи адгьыл ҵысра ахыҵакырҭада иқәнархаз ауааԥсыра рыцхыраара еиҿкаауп ҳтәылаҿгьы. Афымцалашара аҭагылазаашьа ауадаҩра зыхҟьо амзызқәа маҷым. Уи амаининг мацара иахҟьом. Зегьы иҳалшо ҟаҳҵароуп афымцалашара аиҷаҳаразы. Абри атема иазкуп ҳанҵамҭақәа руак. Ахаԥыц ҳақьым жәларбжьаратәи имш. Акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» 16 шықәса зхыҵуа Анри Аргун иҭагылазаашьа аиӷьтәразы аԥара аизгара хацнаркит. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Жәабран 10 рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа имҩаԥигеит абизнес знапы алаку ҳџьынџьуаа рԥылара. Уи аҟны ҳреспублика аҿиаразы изыцхыраатәу амчқәа ззырхатәу ахырхарҭақәа ирылацәажәеит. Аиԥылараҟны иазгәаҭан апартотельқәеи апартаментқәеи рыстатус азы азакәан адкылара шазгәаҭоу. Ари азакәан апроект аҳәаанырцәтәи атәылауаа Аԥсны атәылауаҩра змам апартаментқәа раахәараҿы рзинтә статус ашьақәыргылара, насгьы аԥкрақәа ралагалара иазкуп. Аиԥылара иалахәыз абизнесуаа ргәаанагарақәа рҳәеит атәыла аҿиара шырбо азы. Дара иазгәарҭеит, аинвесторцәа рфинансқәа зыхҭнырҵо аус аихаҳараҿы акыр ишхадоу аԥхьаҟа ахылаԥшреи ашәарҭадареи алзыршо аҭагылазаашьа аԥҵареи. Я думаю, что эта встреча была очень позитивная, мне кажется, очень важная, потому что очень важно было с глазу на глаз с правительством республики, с президентом, практически весь бизнес, который имеет сегодня отношение к Абхазии, был очень достаточно такой откровенный, открытый разговор. Вот. Были отмечены то, что проделано, и самое главное, о перспективах, как должна развиваться республика, и где мы могли бы общими усилиями, что мы могли бы сделать. Мне кажется, намечены очень серьёзные намётки. Если это мы сумеем общими усилиями реализовать, я думаю, что в ближайшее время, ну, ситуация будет меняться кардинально в лучшую сторону, на мой взгляд. Потому что те вещи, которые мы сегодня обсуждали, если это войдут в законодательную базу, мне кажется, что инвестиции достаточно серьёзные будут привлечены в экономику Абхазии. Я надеюсь, что в конечном итоге это превратится уже в закон. Ну, безусловно, данный формат встречи очень полезен. Все это подчеркнули. Надо, на наш взгляд, чаще собирать бизнес-сообщество. Сегодня обсуждался очень важная тема в части именно законопроекта по строительству апарт-отеля. Уже это было сказано, общественные отношения уже как бы сформировались, уже они существуют по приобретению, продаже коммерческой недвижимости. Здесь на данном этапе государство, да, пытается систематизировать, придать нормативную оболочку тех отношений, которые фактически существуют. Ну и с возросшим интересом со стороны как и местных инвесторов, так и иностранных инвесторов данный вопрос становится наиболее актуален именно сейчас. Обсуждалось плюсы, минусы законопроекта. Конечно, каждое начинание имеет и плюсы, и какие-то риски, но я лично вижу наиболее только выгоду для Абхазии. Это в первую очередь, на мой взгляд, нам нужно. Так как, повторюсь, уже существуют продажи, покупки, да, такого вида недвижимости, и Абхазия недополучает в виде налогов. Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи иҟалаз адгьыл ҵысраан иҭахази ахәра заузи рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацлоит. Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа адгьыл ҵысра ахьыҟалаз араионқәа рахь афатәи ашәҵатәи нарышьҭуеит. Абри атема иазкуп ҳанҵамҭа. Жәабран мза 6 рзы, Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи рҳәаа иазааигәоу араионқәа рҿы иҟалаз адгьыл ҵысра ӷәӷәа иахҟьаны, зықьҩыла ауааԥсыра рыԥсҭазаара ҿахҵәеит. Ирацәаҩуп хыҵакырҭада иаанхаз. Асеиԥш зымҽхак ҭбааз адгьыл ҵысра ӷәӷәа ҟамлацызт 80 шықәса рыҩныҵҟа. Ари арыцҳара хьаа дула ирыдыркылеит адунеи иқәынхо ажәларқәа зегьы. Ҭырқәтәыла зегьы иреиҳау ашәарҭара адырга аԥшьбатәи аҩаӡара рылаҳәуп. Уи иаанаго атәыла анапхгара жәларбжьаратәи ацхыраара иаҳәоит ауп. Иахьазы 75 ҳәынҭқарра Ҭырқәтәыла иацхраауеит. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аилаки Ҭырқәтәыла еиҿкаау аԥсуа хеидкылақәа рфедерациеи, иара убасгьы Кавказ акультуратә центрқәеи есыҽны аимадара рыбжьоуп. Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи иҭахази ахәра заузи рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацлоит. Ҭырқәтәыла иаҵанакуа ақалақьқәа 10 аԥхасҭа роуит. Аофициалтә иҟоу адыррақәа рыла Ҭырқәтәыла иҭахаз ауаа рхыԥхьаӡара 18 000 иреиҳауп. 70 000 инареиҳаны ахәрақәа рымоуп. Аԥсуаа рҟынтә ҩыџьа иҭахеит, ааҩык ахәрақәа роуит. Шьамтәыла атәы ҳҳәозар, Шьамтәыла ааха роуит ԥшь-қалақь. Иҟоу аофициалтә дыррақәа рыла иҭахаз рхыԥхьаӡара 6,5 нызқь иреиҳауп. Ахәра зауз 5000 инареиҳауп. Ҭырқәтәыла иҟалаз адгьыл ҵысра иахҟьаны Малаҭиа ақалақь аҟны аӡкырҭа еиҟәжәеит, аӡхыҵырҭа шәарҭара ӷәӷәа иҟоуп. Ҳтәылаҿы акәзар, ацхыраара аҟаҵаразы еиҿкаауп аԥшьгаратә гәыԥ. Уи иалоуп Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи иҟалаз арыцҳара ду хьаазго ауааԥсыра. Ҳарҭ иҳаӡбеит абас аинициативтә гәыԥ еиҿаҳкаап ҳәа. Иара убри аинициативтә гәыԥ еиҿаҳкааз абри арыцҳара ду зхьаау ауааԥсыра рыла ишьақәгылоуп. Насгьы исҳәар сҭахуп иара абри арыцҳара иақәшәаз ауаа ацхыраара шырҭаху атәы уаназхәыцуа, угәы рҭынчны узтәаӡом. Нас абра ҳара ҳанеиза ҳаицәажәеит, ишԥаҟаҳҵари, ацхыраара иазыҟаҳҵо. Ҳанеилацәажәа ашьҭахь иҳаӡбеит ԥара аизгара. Избанзар, иахьа агәыҳалалратә ацхыраара, аиашазы, Ҭырқәтәылаҟа ашьҭра даара иуадаҩуп. Избанзар, Ҭырқәтәыла Аԥсны ахьыԥшымра азханамҵаӡацт макьана. Нас ҳанеиза, абас аԥара еизаҳгоит ҳәа ҳгәы еиҭаҳкит, иара убри еизаҳго аԥара жәабран мза 15 рҟынӡа еизаҳгалоит, нас Ҭырқәтәыла аҩныҵҟатәи аминистрра аҿы иаҵанакуа аҭагылазаашьа ҷыда аҟәша ашҟа иҳашьҭоит. Иазгәаҳҭар ҳҭахуп, динхаҵаралоума, мамзаргьы милаҭлоума, мамзаргьы политикала еилых ҟамҵакәаны ҳара ацхыраара шыҟаҳҵо, еиҿкаау аԥара аизгара, иара убасгьы аԥсабаратә рыцҳара ахьыҟалаз араион иазку, иаԥкаау аинформациа шәадҵааларц шшәылшо, Инал-иԥа имҩа 6, асааҭ 11 инаркны 6:30 рҟынӡа. Абасала, Аҟәа Абхаз Деск ацентр аҿы иаартуп аинформациатә ҟәша. Араҟа иқәыргылоуп аԥара зҭарыԥсо акәалаԥ. Уи ашҟа инеиуа аекран аҿы ишиашоу ицо аефир ала иддырбоит Ҭырқәтәыла иҟоу аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иаартуп адышшыларатә шәҟәгьы. Два город, Кавказ, ҳашьцәақәа иоуп, адыгқәа иоуп, Кабарда иоуп, Абазин иоуп, ирацәаны. Уи два город, 37 қыҭа иоуп, зегьы инхо Кавказ ҳашьцәа иоуп. Аха абас исҳәар иалоит, ҳаҩыза иоуп, иара қыҭа Кахраманмараш город иҳәоит, Билент, абас исҳәар иашаны еилыркаауеит, 165 аҩны иоуп ҳақыҭа, 145 икаҳаит. Инхазгьы аҩны уҭар иаалаӡом, избан асысра ирацәаны иаалоит, ремонтгьы иаалаӡом иҳәоит. Абас ирацәаны қыҭақәа иоуп, амҩа проблем иааз ирацәаны қыҭа иоуп, асы иааз ирацәаны қыҭа иоуп, ахҭа ирацәаны иоуп, абас ирҳәоит, дәан -3, -5 иоуп, аха хәылбыҽха -80 иоуп, 15 иоуп ирҳәоит. Аха аҩны икаҳаргьы, ҭыԥ иаҟамзаргьы, алада-ҩада ицаӡом, ара ҳауп ирҳәоит. Иҳәатәуп, иара убасгьы аҳҭнықалақь аҩныҵҟа ауаа рацәа реизарҭа аҭыԥ аҿы агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз иҟанаҵаз аԥшьгарала ишышьақәыргылоу аԥара зҭарыԥсо акәалаԥқәа. Абас исырбап, ари Кьараз копилка иоуп, Кьараз иааргеит, ара иааргеит центр, даҽакы, Брехаловка акы иаарцеит, Ринак акы иаарцеит, ещё Бриллиантин кофегьы акы иаарцеит, абас копилкақәа, ас ҳахәыцроуп, 15 числонӡа ԥара ҳаизоит, инапыла иааиго иҟоуп, арҭ копилкақәа иҟоуп, Тинькофф картқәа ҳамоуп, 16 числогьы зегьы иамхны Сколково иҟоуп, зегьы еизаны интернетла иаҳҳәоит, ҳара Ҭырқәтәыла МЧС ихыз АФАД иоуп, уа банк номерқәа иоуп, уа иаҳгоит, уа иаҳҭоит, ара банкла ҳаушәҭоит. Аԥсны акультура аминистрреи Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аилаки раԥшьгарала жәабранмза 11 рзы Аҟәа Ражден Гәымба ихьӡ зху афилармониа аҟны агәыҳалалратә концерт мҩаԥысит. Еизго аԥара Ҭырқәтәылеи ареспубликеи Шьамтәылеи Араб Республикеи рҟны аахаз ауз рахь идәықәҵахоит. Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаагьы изларылшо ала ацхыраара ҟарҵоит. Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсуа Федерациа, иара убас Сҭампылтәи ахеилак ахаҭарнакцәа хыҵакырҭада инхаз ҳџьынџьуаа ашәҵатәы, аӡы, ахәшәқәа, иара убас ахәыҷқәа рзы зда ԥсыхәа ыҟам амаҭәақәа еизганы ирзыршеит. Уантәи аҭыхымҭа ҳзааишьҭит Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Ибрагим Аҩӡба. Абарҭ ижәбо аҳәса зегьы еизганы иааргаз. АФАД аума, амедикаментқәа, ахәшәқәа, ирфо ҳауаажәлар иашәырҵо, насгьы ара апалаткақәа, абарҭ зегьы ҳашьцәа рахь иааҳгеит, ираҳҭоит. Ҳазҭагылоу аамҭа даараӡа ихьанҭоуп, даараӡа гәырҩас ҳамоуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бжьаниа Аслан Гьаргь-иԥа аԥхьа днаргыланы, иҟоу аҭагылазаашьа еилаҳкаап ҳәа абра ҳааит. Даараӡа гәырҩас ҟарҵоит ҳАԥсны Аҳәынҭқарра аиҳабыра. Ишзысҳәаз еиԥш, ҳапрезидент аԥхьа днаргыланы, ҳаԥыза-министр, ҳаминистрцәа, апарламент аԥхьа днаргыланы Лаша Ашәба Нугзар-иԥа, адепутатцәа зегьы, ҳауаажәлар Аԥсны иқәынхоз зегьы гәырҩас ҟарҵоит. Абра ҳазҭагылоу зегьы реиҵкьыс ихьанҭоу аамҭа адгьыл ҵысра иахьыҟалаз азыҳәан. Иҳалшо ала ҳашәыдгылоуп, Аԥсны Аҳәынҭқарра ишәыдгылоуп, ҳауаажәлар ишәыдгылоуп. Ҳцаны ҳашьцәа ирыгу еилаҳкаап ҳәа ҳааит. Уагьы ҳауаажәлар ҳаҳәынҭқар ацхыраарақәа зегьы, аизгарақәа иаҿуп, нас арахь иааҳашьҭуеит зегьы. Убри шәаҳар сҭахуп. Насгьы абра рыҩнқәа еилабгаз, макьана адәахьы иқәынхо ҳауаажәлар, ҳашьцәа зегьы аԥхьара ҳаҳәынҭқарра аиҳабыра шәаҳҭоит. Аԥсны шәнаганы убра шәынхаратәы, ҩымз, хымз, ԥшьымз, убра иҵегьы шәыԥсҭазаара убра шәаанхаратәыгьы убри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟоуп. Убри азыҳәагьы аԥхьара шәаҳҭоит. Ҳҳәынҭқарра Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи имҩаԥысуа ахҭысқәа рыҿиашьа иазҿлымҳауп, ирылшо алагьы ацхыраара аҟаҵара иазыхиоуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳтәылаҟны афымцалашара аҭагылазаашьа ауадаҩра зыхҟьо амзызқәа маҷым. Ақәыӷәӷәара еиҳаракгьы зыхҟьо амаинингқәа роуп, аха амаининг мацара иахараҳтәыргьы ииашахом. Избанзар, ҳара иҳалшоны иҟаҳамҵо рацәоуп, иаҳҳәап, афымцалашара аиҷаҳаразы. Уи аганахьала ҳазҿыԥшыша атәылақәа рацәоуп. Атема иацылҵоит сколлега Лаура Қаԥшьԥҳа. Ҳтәылаҿы афымцалашара аҭагылазаашьа даара ишыуадаҩу идыру фактуп. Аҭагылазаашьа шьаҭанкыла аԥсахра аҳәынҭқарра макьаназы иалшаӡом, аха зынӡа еицәаҳамтәырц ақәыӷәӷәара армаҷра ихымԥадатәиу усны ҳҿаԥхьа иқәгылоуп. Жәабранмза 6 инаркны Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟа инақәыршәаны аус ауеит амаининги акриптовалиутеи знапы алаку русура аанкыларазы ареспубликатә штаб. Уи ахадара аиҭоит аԥыза-министр Александр Анқәаб. Аштаб аусура хацыркуижьҭеи хыԥхьаӡара рацәала акриптовалиута ҟаҵага афермақәа рыԥшаахьеит. Иахьагьы уи аус иацырҵоит. ацырҵоит. Афымца лашара аҭагылазаашьа ауадаҩра зыхҟьо амзызқәа маҷым. Уи амаининг мацара иахараҳтәыргьы ииашахом, избанзар, ҳара иҳалшогьы рацәоуп. Зегь раԥхьаӡа иргыланы афымца лашара аиҿаҳара. Уи аганахьала атәылақәа зегьы ирымоуп рхатәы методқәа. Иаҳҳәап, афинцәа рԥенџьырқәа мышкы иалагӡаны изныкымкәа идрыцқьоит. Дара асаркьақәа ныҟьашьо алашара еиҳа лассы-лассы иарклатәуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Архьшәашәагаҵәҟьа шамахамзар иаадыртӡом. Нидерланды акәзар, ирымоуп акциа алашара аиҿаҳаразы. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны аҽыкәабара апроцесс 5 минуҭк иреиҳаны иақәдырӡыр ҟалаӡом. Ирацәоуп абас еиԥш иааугаша аҿырԥштәқәа. Ҳара ҳтәылаҿ акәзар, аԥсуаа шамахамзар афымца лашара еиҿаҳаӡом. Иахьаҭахугьы, иахьаҭахымгьы алашара ркны иаанҳажьуеит. Аха ҳара ҳазҭааз Дамироваа рҭаацәара алашара ишеиҿаҳатәу ибзианы еилыркаауеит. Ҳара нас акрыфарҭа ҳәа ҳахьтәоу, насгьы абра аԥсшьарҭа ҳәа иҳамоу ауадаҿы, убарҭ ҩба заҵәык рҿоуп иахьа ҿаҳкуа, нас аҩны ҳаныҟоу алашара, егьырахь зегьы ҳанышьҭало, нас ночник рымҳәо, убыс иаҿаҳкуеит, ҳацәаанӡа, ҳаныцәо нахыс иаҿаҳхуеит. Егьыс алашара ҳаиҿаҳауеит, шамахамзар нас иҳаркӡом иахьабалак ауадақәа рҿы, егьыс ишыжәбо еиԥш, нас ҳахьтәоу. Егьи абжьара, нас дара ус џьара алашарак аҿакноума, аҩны идәылҵны ианцоума, сара срышьҭаланы иахьабалак иаҿакны иахьаанрыжьыз исырцәоит, аха даргьы ирдыруеит, есымша иаҳҳәоит аҩны алашара џьара шәдәылҵны шәцозаргьы, иаҿышәх, иааншәмыжьын иаркны, нас уи ахә амоуп, иаԥхьаӡоит, егьи ҳәа абас уи аҟнытә ирдыруеит дара, усгьы аҿакынгьы иаанрыжьӡом, ианцогьы алашара рцәаноуп ишцо, аха сара сгәы рҭынчразы, сара еиҭах срышьҭаланы зегьы гәасҭоит. Атехника акәзар, еиԥҟьарада ирзаҿаку архьшәашәага мацара ауп. Аӡәӡәага амашьына аҿаркуеит аҵх акыр ианынаскьалак, ақәыӷәӷәара анмаҷу аамҭазы. Егьыс арԥхагақәа ракәзар, зынӡагьы иаҿаркӡом, избанзар, ирымоуп амҿтәы ԥечка. Ҳаҩны нас иааидкыланы 300 квадрат ыҟоуп, убри аҟнытәи алашара иҳамоу иахьазы, нас аҳәынҭқарра иҳанаҭо алашара, аҩны зегьы арԥхаразы имаҷуп, иазхаӡом. Насгьы абри электрическая панель ҳәа рымҳәои, варочная панель, убри зегьы сымоуп, аха уи ламала исзаҿакӡом, алашара азхаӡом, избанзар алашара маҷуп. Нас, агьыс, нас афатә аныҟасҵо, агаз аҿоуп иахьыҟасҵо, уи адагьы, нас, ауадақәа, ашьҭаларҭа ауадақәа рырԥхаразы еиуеиԥшым арԥхагақәагь ҳамоуп, аха урҭгьы алашара ахьырзымхо иахҟьаны иаҳзаҿакӡом. Убри аҟнытә, нас, иҳаҩсыз ашықәс азы иҳаӡбеит, нас, мҿыла амца аҭаҵара. Ишыжәбо еиԥш, абри амҿтәы ԥечка зырҳәо еиԥш иааҳхәеит. Ҳәарада, уи, нас, алашара анҳамоугьы анҳамамгьы иара есымша иҭаҳҵоит азын, егьыс, абри електрический приборқәа ҳәа зырҳәо арԥхагақәа, урҭ зынӡагьы рҿакра ҳаҟәыҵит. Ари анҭаҳҵо нахыс, иҳазхоит аԥхара иаҳнаҭо, аԥхара ҩналоит, иахьабалакгьы еиҟараны иарԥхоит. Афымца лашара ахә ҳшәоит еиԥҟьарада хымз рахьынтә знык ҳәа азгәалҭеит Адица. Сара 5-6 нызқь рҟынӡа иаҳшәоит, хымз рахь знык, избан акәзар, ҳара нас абарҭ тёплый пол егьи шысҳәаз еиԥш, убырҭқәа зегь ҳамаӡам, иахьа хәлаанӡа иаҿаку архьшәашәага заҵәык ауп азыҳәан, нас ҳанааиуа аҿаҳкуа алашара убри аԥхьаӡаз, убри ҳшәоит. Алашара измам аӡәгьы ҳаҟаӡам, маҷк абри иаҿаҳкуа, иаҭахым иаҿаҳкқәо еиуеиԥшым нас атехникақәа ртәы ҳҳәозар, убырҭ иаҿырхлар, ианаамҭоу алашара дырцәалар, аусура ианцоума, аҩны идәылҵ ианцоума, алашарақәа ҿырхлар, убри нас маҷк алашара ҳаиҿаҳар, еиҳа ҳаиӷьхап ҳәа, ҳҭагылазаашьа афымцамч аганахьала ҳаиӷьхап ҳәа сгәы иаанагоит. Афымца лашара ари ахә зыхшәаатәу тауаруп, ухы иаурхәо ахә шахшәаатәу анудыруа, аиҿаҳарагьы уалагоит. Ус иҟоуп ауаҩы иԥсихологиа. Макьаназы ари аус шьақәыргылаӡам, уи азы еидҳәалоу аусқәа рацәоуп. Зегь раԥхьаӡа иргыланы аԥхьаӡагақәа ықәыргылатәуп. Анаҩсангьы аус руазароуп афымца лашара алгаразы аҭакԥхықәра зду. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳазҭоу амчыбжь азы иазгәарҭоит ахаԥыц ҳақьым жәларбжьаратәи имш. Ари азанааҭ ала аус зуа аҳақьымцәа ирыдҵаало рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иазҳауеит. Имаҷҩым ҳтәылаҿгьы ари азанааҭ иазааԥсо. Ахаԥыц ҳақьым иусура мш амҩаԥысшьеи рзанааҭтә ныҳәа ахьазгәарҭои анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Ирина Верхушкина 12 шықәса ҵуеит Аҟәатәи ақалақьтә поликлиникаҿы ахаԥыц ҳақьымс аус луеижьҭеи. Лара аҳақьымцәа рҭаацәараҟны илызҳаит. Дхәыҷы аахыс илҭахын ахаԥыц хәышәтәра лнапахьы иаалгарц. Урыстәылатәи иреиҳау аҵараиурҭаҟны адыррақәа рҳаны, иахьа лгәы зызцо аус бзиа ибаны дазнеиуеит. Я закончила московский вуз по специальности стоматология. после чего прошла интернатуру и клиническую ординатуру на базе кафедры ортопедической стоматологии под руководством многоуважаемого Игоря Юльевича Лебеденко. После этого я работала несколько лет в Москве, а потом вернулась на родину. Ахаԥыц хьаа ачҳара уадаҩуп. Уи иахьыз ианаамҭоу еилкааны аҭыԥ иқәҵатәуп. Ирина лахь ацхыраара аиуразы инеиуа аиҳарак аиҳабыратә биԥара роуп. Ҳәарада, ҳчымазцәа зегьы еиԥшӡам, аха рҟазшьа ҳҽақәҳаршәоит, лҳәоит лара. Спектр оказываемых нами услуг не ограничивается постановкой пломбы или удалением зуба. Я, например, представляю ортопедическое отделение. Мы занимаемся всеми видами съёмного и несъёмного протезирования. Пациенты нашего отделения — это люди от 60 и выше. Соответственно, специфика работы с этими людьми есть своя, особенная. Но мы стараемся найти подход к каждому пациенту индивидуальный. И, надеюсь, у нас это получается. Но, к сожалению, в последнее время хочу отметить, что нам приходится иметь дело с молодыми пациентами. В частности, вот случай: молодой человек, в анамнезе обширные травмы челюстно-лицевой области после перенесённого ДТП. Мы сейчас его протезируем, он прошёл уже большой объём лечения, и я надеюсь, что всё будет хорошо. Успехи, проявляемые в виде улыбки таких пациентов, это стимулирует, придаёт жизненных сил. Ирина иазгәалҭоит, рус анагӡаразы рхы иадырхәо аматериалқәа адунеи зегьы аҿы еицазгәарҭахьоу зхаҭабзиара ҳараку шракәу. Расходные материалы, которыми мы работаем, это материалы, которые приняты во всём мире. Мы их закупаем либо за границей, либо у нас в Абхазии есть места, где можно купить. Поэтому с этими проблемами мы, слава богу, не сталкиваемся. У нас есть всё необходимое для протезирования людей как молодого возраста, так и пожилых людей. Ахаԥыц хьаа, уи иадҳәалоу ауадаҩрақәа изцәырымҵырц ауаҩы ихы дацклаԥшлароуп. Шықәсык ахь знык иадамхаргьы, профилактикак аҳасабала аҳақьымцәа дрыдҵаалароуп. Чтобы не столкнуться с нашим отделением, я вам посоветую в первую очередь это профилактика стоматологических заболеваний. Это главная роль, это гигиена. Часто обращаться к врачам-гигиенистам, пародонтологу, к врачу-терапевту, и тогда ваши шансы знакомства с нами, с ортопедами, будет сведены к минимуму. Ҳаамҭазы имаҷҩым ахаԥыц ҳақьым изанааҭ алызхуа. Дара ари ахырхарҭаҿы аихьӡарақәа аадырԥшырц азы еснагь рхы аус адырулароуп, ироуз адыррақәа еихарҳалароуп, еиздырҳалароуп. Ирина Верхушкина лыпрофессионалтә мшы лколлегацәа зегьы ирыдылныҳәалеит. Мои дорогие коллеги, я поздравляю вас с нашим профессиональным праздником. Я желаю вам в первую очередь здоровья, вам, вашим семьям и, конечно, успехов в работе. Ари азанааҭ аџьабаа рацәа аҭахуп, уи иацуп аҭакԥхықәра ҳаракгьы. Хьыбла Салаҟаиаԥҳа 5 шықәса ҵуеит Аҟәатәи ақалақьтә поликлиникаҿы аус луеижьҭеи. Лара Ҟабарда-Балкариа аҵара далгеит, аҭаацәара далоуп, 2 шықәса зхыҵуа аԥа длымоуп. Хьыбла даргәырӷьоит лусура алҵшәа бзиа анаанарԥшуа. Ҳусура зегь зызку абри ҳара ҳахь иааиуа ачымазцәа ианаамҭоу, ишахәҭоу амедицинатә цхыраара рыҭароуп. Ҳус аулҵшәагьы ибзианы убасҟаноуп ианыҟало. Исҭахуп иҵегьы ибзианы аус ҳуа, нас иҵегьы иацаҳҵо ҳдыррақәа есымша. Поликлиникаҿы ирацәаҩны ируеит аспециальностцәа уажәы, терапиа, хирургиа, ортопедиа, зегьы аотделениақәа рҿы абжеиҳараҩык аҿарацәа роуп иҟоу. Абыржә ҳа ҳотделениаҿы иаҳҳәозар, еиҳараҩык аҿарацәа, аӡӷабцәа аус ҳуеит ортопедиаҿы. Иахьатәи аамҭазы ахаԥыц ҟаҵарҭақәа техникалеи мыругалеи еиқәшәоуп. Иҟоуп иҳәынҭқарратәу, иара убасгьы ахатәы хаԥыц ҟаҵарҭақәа. Зхаԥыц ахәышәтәра ҳәа аҳақьымцәа рахь имҩахыҵуа ауаа рацәаҩуп. Ахаԥыц ҟаҵарҭа «Дентиум» аҟынгьы аусура еилашуеит. Шьыжьнаҵы ауаа рацәаны издызкылахьоу аҳақьымцәа рхы имҩахаӡакәа рус иаҿуп. Рзанааҭтә ныҳәа мшгьы аусураҿы иаԥылеит. Встречаем свой день профессиональный всегда на работе. Нам редко дают выходные, потому что, когда выходной день, люди хотят полечить зубки. поэтому мы на работе празднуем наш профессиональный день. Ари ахаԥыц ҟаҵарҭаҟны ҳлабадырит Сариа Гындиаԥҳа. Лара ахаԥыц аҵхра ҳәа дааит. Ари аус аҟны лгәы дырӷәӷәоит лани лаҳәшьеи. Давай, настройся, всё. Нет, сейчас не бойся, сейчас просто открой рот и всё. Это нет, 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 абсолютно, ты ничего не должна почувствовать. Вот тебе уже удалили. Скажи, пожалуйста, больно сделала тебе? Нет. Вообще не больно тебе было? Тебе понравилось? Будешь ходить потом ещё к стоматологу? Да. А когда ты вырастешь, ты хочешь стать стоматологом? Нет. Почему? Потому что чуть-чуть их боюсь. 11 шықәса зхыҵуа Софиа Нуаԥҳа лакәзар, дҳақьымхарц лҭахуп. Бандухалак, ахаԥыцҟаҵаҩ занааҭ алысхуеит ҳәа сабҳәеит. Избан ари азанааҭ ззаалбхуа? Исгәаԥхоит. Сан абра аҳақьым аус луеит. Сара абрахь саауеит ашкол ашьҭахь. Мама лусушьа збан, исгәаԥхеит. Саргьы исҭахуп стоматолог. Ахаԥыц ҳақьым жәларбжьаратәи имш жәабран мзазы иазгәарҭоит. Ахаԥыц ҳақьымцәеи ахаԥыц хьаа змоуи рхылаԥшҩы ҳәа иԥхьаӡо Аԥшьа Аполлониа лгәалашәара амш аҳаҭыр азы. Ахаԥыцҟаҵаҩ имш атәы ҳҳәозар, ирацәоуп азанааҭ иадҳәалоу аинтерес зцу афактқәа. Иаҳҳәап, ахаԥыц 500-тәи иоуп раԥхьатәи афымцатә ҟәардә зхәыцыз. 20-тәи ашәышықәсқәа рзы Британиа аҭаацәара иалалаз ҳамҭас ахаԥыцтә протезқәа рырҭон. Избанзар, ауаҩы ихаԥыцқәа анарха рымам, урҭ шаҟа ирласны иуԥсахуа, еиҳа еиӷьуп ҳәа ирыԥхьаӡон. Хоккеи ҳәа изышьҭоу аспорттә хәмарра ахаԥыцқәа ашәарҭара рзааргоит. 68% аспортсменцәа шықәсык ахь знык иадамзаргьы, уи ахәмарраҿы хаԥыцк дырӡуеит. Раԥхьаӡатәи ахаԥыц хәышәтәырҭа Пиотр Актәи ибзоурала 18-тәи ашәышықәсқәа рзы Урыстәыла ицәырҵит. Аҭоурых ишаҳәо ала, аимператор Пиотр Актәи ахаԥыц ҟаҵара ихы азцон. Иахьатәи аамҭазы зыда ԥсыхәа ҳамам ахаԥыц ҳақьымцәа рзанааҭтә ныҳәамш рыдаҳныҳәалоит. Шьазина Ханагәаԥҳа, Нарсоу Ҵулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» 16 шықәса зхыҵуа Анри Аргәын иҭагылазаашьа аиӷьтәразы аԥара аизгара рыланаҳәеит. Иара аӡәы ицхыраара иҭахымкәа ихала дныҟәо дҟаларц азы шықәсыбжак ареабилитациа дахысроуп. Уи азы 254 400 мааҭ аԥара аҭахуп. Аҭаацәа ирымам уи аҩыза алшара. Ус анакәха, шәареи ҳареи ҳнапы иануп Анри ԥхьаҟатәи иԥеиԥш. Анри Аргәын дхәыҷыла хҿыхуп, икәша-мыкәша иҟоу зегь ҭиҵаауеит, бзиа ибоит амузыка, дныҟәоит ацхыраагӡатә школ ахь, сынтәа далгоит. Иара ДЦП ҳәа изышьҭоу адиагноз имоуп, ишиҭаху дызныҟәом, иқәлацәа реиԥш дҟаларц азы 2021 шықәса рзы Аахыҵ Уаԥстәыла аԥҟара дахысит, алыҵшәа бзиа аман. Аха уи аԥҟара ала игәабзиара зегьы зышьақәгыломызт, шықәсык ҵуеит Анри зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа ранацәа рассоциациаҿы ареабилитациа дахысуеижьҭеи. Анри даара ихы аус адиулоит. Иагьа исцәыуадаҩзаргьы, ԥхьаҟа сцоит, иахьа исылшо рацәоуп, агәкажьра аҭахым, иҳәоит аҷкәын. Намного легче. Я вот не мог поднимать ногу хорошо. Сейчас как поднимаю, это уже хорошо. Вот не мог нормально, даже самостоятельно равновесие держать, и теперь самое главное, я его держу хорошо уже. И сам поднимаюсь, спускаюсь. Ну, вообще сам всё могу, это уже хорошо. И мне всё легче стало почти. Анри иан Софико Свободина илҳәоит, аԥҟара мҩаԥганы ианаа, ахәыҷы ихала ишьапы дықәгыло дҟаларц азы ареабилитациа ахысра ишалагаз, есыҽны азыҟаҵарақәа ишырҿу. Аха аԥхьаҟа уи ианацрымҵа, аҭагылазаашьа аҽаԥсахыр шалшо. Уи азы агәыҳалалратә фонд «Ашана» аԥара аизгара рыланаҳәеит. Иаҭахуп 254 400 мааҭ. Ари ахәԥса иаҵанакуеит Анри уаанӡа дызхысхьаз акурсқәагьы, аха аҭаацәа ирзымшәакәа иҟоу. Анри иԥсҭазаараҟны ауадаҩрақәа дырԥылоит есыҽны, избанзар ишьапқәеи инапқәеи иара ишиҭаху еиԥш аус ихы изархәаӡом, аус зуӡом. Шықәсқәак раԥхьа Анри аԥҟара изымҩаԥган, аха уи нахыс ари ичымазара даараӡа ибааԥсуп азы, иуадаҩуп азы, иара аԥҟара амацара азхәаӡом, убри азыҳәан есыҽны аус мҩаԥгатәқәа мҩаԥгалатәуп иԥсҭазаара игәабзиара аиӷьтәразы. Анри игәабзиара аиҭашьақәыргылара. шьақәыргылара азыҳәан иҭахуп ареабилитациатә центр ахь аныҟәара. Ҳара иҳамоуп алшара бзиаӡа Аԥсны анҭыҵ акәымкәа, аҩныҵҟа, Аҟәа ақалақь аҟны абас еиԥш иҟоу ацхыраара аиҭара. Убри инамаданы ҳара иааҳартуеит аԥара аизгара, 254 нызқь мааҭ аҭахуп Анри игәабзиара аиӷьтәразы. Сара аҳәара ҟасҵоит зегь рахь, шәицхраа Анри, ахәыҷы ацхыраара иаҳҭап, иԥсҭазаара ԥхьаҟа еиҳа еиӷьхарц азы. Аԥсҭазаара аԥхьаҟа изгәышьуа, зҩызцәа реиԥш аныҟәара зҭаху Анри гәаҳәарас имоу акоуп, аӡәгьы ицхыраара иҭахымкәа, иқәлацәа реиԥш дныҟәо аҟалара, уи азы шәареи ҳареи ҳацхыраара иҭахуп. Анри ицхраара зҭаху ишәымоуп алшара, ажәа «добро» анҵаны, SMS 5050 аномер ахь адәықәҵара. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟан адырраҭара асабшала иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Шьазина Ханагәыаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы иашәымган шәыҟаз ҳара ҳканал аҿы.